Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu tamadlaw ni Miguel nga adda nagbaliwan ti asawa na, nagatap daytoy. Ijay matili, inyawis ni Jo ti panagtaray da kan ni Monica. Kabayatan na, mas daaw da Jun kan Rita. Nuapay nga awan ti inada iti pwesto na ijay tsindaan. Iti daytang aldaw, saan asimangpot ni Monica iti balayda. Kabigatan na, naibaga ni Diana kan ni Rita, nga da nakakita naglugan ti inana iti bus. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapuluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maban mo ka di iyawin ni nanang mo? Kayat ka di ni tatang mo? Kuma, kasano dagiti kakabsat ko? Kasapulan dati nanang. Kasaumpay ni tatang mo. No kayat na, ngayon kayawin ni nanang mo. Di na nga takayat. Kat kakaasi dagiti kakabsat ko. At dadagiti lalaki ang nga ito mati pride da. Ang mga nudangran na ni nanang mo, no yawid mo. Ngam, kasapulan dagiti kakabsat ko ni nanang. Kayat mo ka di ang mailawan ni tatang mo, amang dangran ka ni nanang mo? Matikawak. Dangran na nga ta ni nanang? Imposible asaan ang makapungtot. Sigurado adangran na. Sigurado nga min anasaktan ni tatang mo iti inaramid ni nanang mo. Di ka di mapanidya pagadalan? Imbaga ni tatang nga agsarda nga kano, taagaw awirak, manang. Anya? Saan aron bang agsardeng ka nga agadal? Gapo iti kaawan ni nanang. Asino nga iti mga awir kadaading, manang? Duada pa'y matngarod. Saan mat amaw awir ni ading ko ni baby? Ayan ka din ni tatang. Nabartak mat itay, manang. Jak ammo no napanan na. Unay matan. Agpada da nga irresponsable ka ni nanang. Napatpatagtibukod da pagragsakan. Manang, agsardengak ka din nga agadal. Anya nga iti masakbayak, no agsardengak kun nga agadal. Imbag ta simbangpat kayon. Kayat kayo ama kasarita, ngam nabartag kayo mat. In kayo pa'y maturog. Agsarita tayon to, inton limpyo kayon. Anya kumangay ti pagsaritaan ta. Ti kadi inam, ngawan kwenta na. Ada ka di mat kwentayo, tatang. Pinagsardang yukit din ni Lily. Ti inayo ti aking basol. Saan na siya? Nasam unay ti barokong ko. Gapop iti inaramit tinayo. Naaramid na nga taday jay, no addaan kayo iti trabaho. No saan ang nagrigat iti sidong nyo? Ha, tang? Marigatanak. Nga umangas. Kasano? Katawan lang aruden kwarta? Mapan kayo pa'y laang aginom? Anya ka diti mapaspasamak ka ni tatang manang. Jak ammo nabartak samad. Tulungan da. Marigatanak. Manang, aglusdoyan ni tatang. Ipantay di ospital. Ada ka di kwartam dit ha? Awan kwarta ta sa anak pa'y mata nagsweldo. Pasiti kwartak manang. Tangdan ko lang nga nagkumboy. Kapilitan nga inta umutang ka ni Auntie Melissa. Nagpautang Inka ba nga ti pangiluganan tayo? Manang, inakarudag. Manang, pangipanan ngay ka ni tatang. Ija ospital ading ko. Parikot man da ito yan. Sapay awan pulos kwartak. Tanalpas ko pinaggatang iti grocery. Kan inchendak matan. Kanayon mat ngamin nga uminom iti arak. Paglanganin nakpay, tapno adda kadwa dagiti adding ko.
Anyat ko na ti kinasarita man doktor manang. Na-stroke ka no. Ada pa'y sakit na gayam iti puso. Sakit di na maikot iti kagudwa ti bagina. Kasano tayo nga rod itan ngay manang. Parikot latat it dan dagiti dadakkel tayo. Nagngina pa'y ti agas ni tatang. Pangalak paitan iti paggatang ko iti agas na. Kapilitan na sumardengak nga agadal. Tapno agmalmalimak nga agkumboy iti tsindaan manang. Pati ni Lili ang nagubing. Nagsardang. Tawan agawir ka dagiti duhapay nga adina. Nagkasangan ti gasat tayo. Dayta. Katgaputa saan nga amo dagiti dadakkel tayo nga aramidan ti responsibilidad da. Kada tayo nga anak da. Kumusta ni tatang niyo? Baldadon, ante. Kasan mo pa dagiti babasit a kakabsat ko. Da kayong matan ka ni manang mo ti mangibakbaklay iti responsibilidad dagiti dadakkel yo. Agsarundeng kami ninti panagadal mi. Awan agaw awir. Agtrabaho kami kani manang. Tapno aday gatang iti agas da. Kan gatas ni bibi. Ala, ing kayo birukan ni nanang yo. Ibagayo nga agawid. Tapno saan nga agsardeng dagiti kakabsat mo. Ori agaw awir la kumamat. Kan mga sikaso kani tatang. Iso nga rod, akasapulan nyo unay ti kaadda ni nanang yu ita. Kasapulan nga agpaiso ti mga sikaso kani tatang. Tabaldadon manang. Kumusta ni tatang yo? Saan pa'y matasimrak ni manang mo? Inyawid min manang. Ng baldadon. Iyawat amin na kasapulan na. Sana na makaaw-awir iti ubing. Kasi kayo mat. Ang mga nasakit tinakam ni tatang nyo ti may sa makagapo. No apay akas jay tinagbanagan na. Anya pa nga no di kasta manang. Pangasim man takaduan nyo ni manang tayo kay birogan ni nanang iti Carmen Rosales. Nakasauyo ka din ni tatang nyo? Sana na masapol manang. Kasapulan mi unay ti kaadda ni nanang. Kasano no inton makita ni tatang nyo? Kat ad-adda makapungtot. Kumaro pa'y tirikrignaan na. Nung ay may stroke manan. Nagrigatan ti kastoy. Padasan mi ang ipalawag ka ni tatang. No apay abirogan mi ni nanang. Ay wan, ading ko. Saan nyo akalkalaatan ni tatang nyo? Kas di lang arudan ti kasasaad na. Amangan no kumarkaro ti sasaadan na. Imbagak ka ni Rita, ama pandabiro ka ni Monica. Tapno adamang kita kada kayo nga aga-ama. Saan ko masapol dayjay babae. Narugit. Ngam kasapulan nyo ti kaadana. Maasi ka kadagiti anak mo. Nangruna kada Rita ken June. Nauma kada kami ni Monica nagsapol iti sabali lalaki. Ngam no ibagakan kwa na ti kasasaad mo, mabalin nga agsubli. Patsyam nga agsubli. Dayjay garangganjang. Padasam laeng, bareng makaamiris. Diyak amo. Noon niya oras sa kasumangpet. Mapan kami itigayam ko Jay Rosales. Ing kasukunan ni nanang, manang? Agadalak ka din tumatlaang? Saan ako na para awir? Barang mayawid ko ni Nana ang ading ko. Saan ka mapan? Buwisit itibiyag ko dayjay inayo. Day takat ti madi ka na kayo ka ni Nanang. Tilaang bukod yo ti pampanunutan yo. Rita. Di yo ka di makita ti rigat ko. Kasyanda kumamat Kaasi dalili ka ni John. Agpapada kami na saan ang makaadal gapo kada kayo. Anak ko. Sa
saan nyo kumamat nga ipabaklay amin kanyak ti responsibilidad ti ama kan ina. Dadaalan nyo ka di ti masakbayak. Akas anak yo. Napankadimot laang ni Manang mo iti Rosales? Wen, auntie, saan kumakayat ni tatang? Ngam, nagungat ni Manang. Ha? Nagunget ko nam? Ni, itaman pa'y nga agunget ni Rita. Ay, gapu siguro ni itirigrigat piman di tao. Nagsangit iti sango ni tatang, auntie. Imbaga na, asaan da ko mga ipabaklay amin kan kuana, ti responsibilidad da anaganak. Napunwanan ni Manang mo. Isoan na iturodnan asinong bata ni tatang yu. Kakaasi ngamin ni Manang. Nasingpot ni Manang yu. Ngam uray kasano kasingpot ti may sa tao, numarigatan, agreklamo mo't Naibos ka no ngamin ti may nga agas ni tatang. Umutang pa'y kano ni Manang. Kandi na pa'y nabayadan kano ti utang na kada kayo. Naragsak ka kadimot lang, mahal. Unay-unay, mahal. Idi pa'y lako nagkita ta. Noong nagkita tayo din, awan kumamat ti anak ko. Ayan ka di dagiti anak mo. Adan trabaho ti dua. Adamot na nasawa da. Dila ang buridag ti agad adal pa'y langit ti universidad. Dadakkel gaya man dagiti anak mo. Siya, kunak no sa anak kon nga aganak. Kalpasan ti upat nga anak ko. Ngam kalpasan ti 8 atawan, insi ko ni baby. Agtalon ti tawen na. Sarabale, ta ako namat nga dakabsat mo ang mga sikaso ka na ko ada. Wan matkit di Nagregrigatak iti mano atawan. Italaang amakaginawa at. Wala, pagbati ka man pa dito'y. Pahanak pasyaran na itanak ko. Marang mangtod da iti kwarta apang allowance. Dahito agay ti imbaga ti nagdamagan ta. Sikapay ti umawag. Ang mga numadlaw ni Nanang asyak ti umawag. Kat saan nga agpakita. Wan gayam. Aguray ka ta umawag kak. Apo! Umay kami man! Apo! Ne, awan samat tao. Nakalukat ti tawad Ang mga no di dala ang mangag ti awag. Tuktukag ti gate. Tapno ang muda nga da tao itirwar ti gate. Kasla dagtuk-tuk-tuk iti gate. Alingagak man no adang agpaiso. Apo! Umay kami man! Adang agpaiso. Inakitaan na asino. Saan nga ta ati anak nidyo ako lihyala? Rumwarak ta inakitaan. Asino ka diti? Ada kami, nana. Nana, Rita? Anya tar aramidam dito Apay nga may ka. Agawid kayon. Ang mga nusumangputan ti asawak. asawa? Ni tatang ti asawam nang. Kasapulan da ka dagiti kakabsat ko. Dakkel kan. Si kanti makamu ka dagiti kakabsat mo. Responsibilidad yu dagiti anak yu, Nanang. Apay nga ipas din yu kanyak. Ibagam itinalaing nga amam. Taiso ti akin responsibilidad kadakwada. Baldadon ni tatang, Nanang. Kasapulan na kayo. Siyak ti mga sikaso iti baldado. Naglalaingan nan nga idayjay nga amam. Pagrabangan yu dayta, Nanang. Nagsardeng pa yan da John kanilili. Tawan mga sikaso kadagiti dua nga addida. May lagayam. Apay nga iramandak pay laang. Nagsaya aten tibiyag ko ditoy. Sumardeng kan ngagsangsangit gayon. Anya nga rod. No saan akayat ni nanang mo ti agawid. Kagurak ni Nanang gayam.
Tila ang bukod na anam ay tinapatagkan ko na. Sapay ko mata dumtang to ti aldaw, ang maikat ti sakit tinakam mo iti inam. Saan to adumtang na itang aldaw? Lagi-lagi pam ti imbagak. Maawatak ti marikrik nam ita, Rita, gayam. Ngam, may mayat no lipatam pay laang ti sakit tinakam mo. Lipata kun nga dainak. Ay, husto daytan. May mayat no iridap mo pay laang. Aginana ka. Pag ginanaang ti panunot kan rignam, makita kat stress ka launay. Anya ka di ti resulta ti papan ni Manang ijay Rosales, Manong. Diyak ka mo, ading. Hindi nagdamagak at nagungat man. Saan ka na tila damdamagak? Anya? Apay ngay adi na ibaga. Diyak ka mo. Saan mapagdamdamagan? Tanapulot yolo na. Makasangit pa inukwa. Kunak lakit din na mayawid na ni Nanang. Bayamon. Saan siguro akayat ni Nanang ti agawi dun? Manong, saan ka di mailiw ni Nanang kada tayo? Naragsak siguro ijayan na. Isa di na tayon malagip. Kayat na ginang isukatan na kada tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakitaray ni Monica iti sabali a lalaki. Mariribukan unay darita kan June. Kanayon mat ngagbartek ni Miguel. Aging gaan na stroke daytoy. Nabaldado nga ron daytoy. Gapu iti pan naka-stroke na. Napanmot binirok ni Rita ti inana. Ngam saan akayat ni Monica ti agawid. Tanaragsak kanon iti ayan na. Nasaktan unay tirik na ni Rita. Inandingay mat ni Diana agayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Manong, saan ka di mailiw ni Nanang kada tayo? Naragsak siguro ijayan na. Isa di na tayon malagip. Kayat na ginang isukatan na kada tayo. Kaguram ka din ni Nanang? Diyak ka mo, ading. Insukat na tayo iti sabali a lalaki. Kaya't ko makita ni Nanang. Apay di na tayo kailiw. O may kumamat pumasyar di ti balay. Diyak mo't maawatan ti ina tayo. Imbag pa'y lagi ti daduma di tangain na. Tadi day sukat ti pamilyada iti sabali a lalaki. Win nga rod Manong, bak nang kadi tinangisukatan na kada tayo? Siguro Tasaaran nga glaklako iti tiyendaan. Iso adinan kayat ni Tatang? Tawan makukwarta ni Tatang? Kanayon ka analidahay gayam. Saan ka kumaapaabak iti parikot mo? Igar kararag ko. Ama dairak ko maday ito panubok iti biyag ko. Kan ikan nakakumapay iti naan-anay asalunat. Tapno maaramid mo ti responsibilidad anay paannong kan ka. Agyamanak iti kinasayaat mo. Agyamanak iti apo. Tainik kanak iti gayam makaskan ka. Makitam ka di tinataar asumrak di ti restaurant. Imay maninday tayo di kalman. Sige. Tainak serbian. Idi pa'y kalman anadlaw ko, asik katis ang kakita na.
Madlaw na nga tati kinaliday ko. Iso akanayon nak akitaan. Anya ka di order yo, sir? Ang kasla da nakakit kita akin ka. Ngam, saan ko malagip? Nagadalam ka di? Amang ano, adala kaing ingas ko nakitam, sir. Sana ka nakaturpos, ta irresponsable dagiti dadakkel ko. Kasta ka di? Isumot lagayam, amadlaw ko nga daliday di tamatam. May isa ka kadi a psychologist. Iso ang makitam tiliday kadagiti matak. Wen, ngam nakaumayak dito lagaryo. Gapu iti negosyo. No kasta, may isa ka ang negosyante, sir. Nagtrabaho akas may sa psychologist. Ngam, kaya't dagiti dadakkel ko nga imatunak ti negosyo da. Imbag pa'y dagiti dadakkel mo, tada panunot da. Amin matanagan na, kat kasta ti kayat da. Saan ka di? Saan kanyak, sir? Impabaklay da kanyak ti pagrebengan, arumbeng nga isuda ti mga ramin. Imbag ta nasabat ka dito tsindaan. Si katigayam ni Rita, saan ka di? What, Mat? Apay ka di, sir. Anya ka di ti puon ti kinaliday na. Kayat na ti agadan. Ngam awan pagadal na. Taawan trabaho ti amana. Idikwan, nakitaray ti inana iti sabali a lalaki. Kasanuda nga rodan, no nakita ti inada. Nirita ti mangibakbaklay iti responsibilidad ti ina ken ama. Nabiit pa'y ngamin ana stroke ti amana. Iso abaldado ita. Manuda ka di nga agkakapsat. Limada. Nirita, kan ti adyen na ti agtrap-trabaho para iti panagbiagda. Diyaymot maikatlo nga ubing. Iso ti mangaw-awir iti duwapay nga addina. Isumot lagayam. Akas taunay ti kinaliday dagiti matana. Napan mi sinoro ti inana ije Rosales. Ngam di na kaya ti agawid. Imbaga na anirita ti makamu kadagiti kakabsat na. Impabaklay nan ti pagrebengan na. Manang, nakita ka no ni Lili ni Tatang nga awan puot na iti idana. Anya, kumusta itan ni Tatang? Awanan angas na, Manang. Anya! Inyamatan. Ala, isangit mo lang ang gayam. Saan mo ko mga ilang mang ditapusom ti saam amarikrik nam? May mayat no agsangit ka. Tapnulo mo kay, ti barukong mo. Saan ka madanagan dita? At daa ka mang tulong kan ka. Kasanuitan, anya ti aramidag. Mapantayo iti balayo. Asikasuan tayo ti bangkay ti amayo. Katsyak ti makam mo. Carl! Ala, agpakada ka ni ti bosyo. Tamapantayon iti balayo. Manang, natay ka din ni Tatang. Saan yun asangitan ni Tatang? Awanan ti marik na nasakit. Kandinan mangag ti sangit tayo. Manang, saan ka kadi amaladingitan tawanan ti ama tayo? Adda ka di matlaang may tulong ti sangit tayo. Saan mo ko mga imponan iti barukong mo ti sakit tinakam mo, balasang ko. Timbang ka ng ti pusok, ante. Gapo ka dagiti parikot adumdumtang iti biyag ko. Saan laang asika ti makarik na iti saam? Isangit mo ti ladingit mo. Nabayaga kun nga agsang sangit, ante. Di yun lamakit kita. Tadyak kayat nga ipakita. Ipakaamuyo ka di kaninanang yu ti ipapatay ti amayo. Di nang tupay kayat nga umay asikasuan. Ita, tanatayan ni Tatang. Patyam nga umay. Saanan, ante?
Ingkabit rumidap iti kwartok, Sir Carl. Ngam, ano sama? Ta saan adikotyon akas iti nairuamam apagiddaan? Si kati agi na naharita. Kuti ka akuti, amang pakan kan agi sagana ka dagiti masapsapol iti lamay. Naruama kon iti rigat kan trabaho, sir. Awan ti mangaramid ka dagitoy, no saan asyak. Bilibak iti kinatibker mo, kaskabsat kan anak, Rita. Rumbang lang. Saan ka di? Kasano dagiti babasit akakabsat ko no paabakak. Isu adakkel ti panagraam ko kan ka. Manmano, ti kasta kabsat. Saan ang mabalin nga agsakitak? Uno adadakis ang mapasamak panyak. Kaasi dagiti kakabsat ko. Pangasim. Ingkabasit agina na. Dasyak ti makamo ditoy. Imbagpaykan ka. Taam mo nak akasyan. Nagpatpatnag ka dito'y lamayan, sir? Ayan ni Rita. Shhh! Ang mga numaring ni Rita, karidridap na. Idi pa'y kalman ako ti. Awan pa inanana. Pinilit ko ang mapan maturog. Kasta ka di. Imbag ta pinalubusan nak ni boss nga aglangan. Imbagak nga umayak dito'y balay da Rita. Danda ni siguro itan, ti inawagak nga umay mangyag iti kanan dagiti nakilamay. Tapnosan nga isupay nga ramidan ni Rita. Nagpa-cater kayo, sir. Wen, inawagak ti amamok nga da catering na. Kat, kumastamot ni Rita, sir? Nagsangsangit. Limagan siguro ti barukong na, iso ang nakaturog. Piman matigayam ko. Kaano nga tamot nga agragsak day ta agayam ko. Babasit pa dagiti addi na nga as-asikasun na. Itulog tayo ni tatang mo iti pakaitabunan na. Wan anti, agyaman ak, tada kayo latta dito'y balay. Asino ka din ni Carl? Adun ti na itulong na kan ka. Nalabit nga isutiim pa ay ti Diyos amang tulong kanyak, anti. Taga-ano ka din ni Carl? Saan ko pa yan nadamag, anti? Customer ko ije restaurant. May sakano ang negosyante. Dakkel ti na itulong kan ka day ta customer mo. Manmano ti kasta at tao itan. Wan nga rod, anti. Talaga adakkel ti utang ko ana imbag anakam kan kuana. Makatutudon kayo. Intayon. Bayam nga agyan ni tatang mo dito'y sementeryo. Wan gayam. Maudin apan nakakita mi ka ni tatang. San min ang makita iti kaano man? Talaga akasta. Nadanon ti panangala ti Diyos kan kuana. Di man laim may kinita ni nanang. Ang mga no di na pa'y nadamag. Kunamot asaan ang masapol ang maamuan na. In message ni John iti Facebook. Imay ko man no interesado. Impamay sana ti lalaki anang isukatan na kada kayo. No dayta ti kayat na. Bayam dita. Kumusta kan? Maingal Rita. Maingal. Kasano ko man nagbalinak ka maingal? Maingal ti awag da kadagiti hero. Ket si kati hero ti pamilyam. Si Kamat. Sanak amay kari ahiro. Itala nga umisam ka, ha? Nagpintas ka, no kasta nga umisam ka. Kas kalabituan iti tangatan. Nalabas matdaitan, Sir Carl. Napimpintas ka manen. No Carla ang tiawag mo kanyak. Awan ko mati, sir. Kababain mat no di ka awagan iti sir. Apay ko makababain. No awagan na iti, sir. Awagan ka mat iti, ma'am. Panghasim ta di nakawagan iti ma'am. Saan abagay? No kasta, ikatam nga ron ti awag mo kanyak, asar. Sir Carl, anya ka di day ta nakakarton? Di na ko maawagan iti, sir. May mayat ti Carl.
may mayat adenggen. Talagamot Ulitak ti saludsod ko. Anya ka di dayta nakakarton. Itad ko kan ni Rita. Kaasi mo tamang isaksakad ka dagiti kakabsat na. Ay, maragsakan lakid din ni Rita. Napanan na ka di. Apay nga awan ita. Kunana mo't amapan gumatang iti gatas ti ading na. Apag iso. At dagatas dito'y karton. Mabayag basit amay boss. Tanawad-wad ti inalak. Umay kayo, ading ko. Ado ti tinapay dito'y karton. Ay, manang, nagsweldo ka ka di? Nagadumat ti kinatang mo. Sa anak pa yan nagsweldo, ading ko. Intad ni Carl. Diyan ngay nang tulong ka na tayo, idilamay. Ay, nagsingpat manday jay manang. Managtulong. Wan nga rod ading ko. Kasla anghel nga intad ti apo amang tulong kada tayo. Iso nga agsingsingpat kami. No umay ditoy, ta nakababain. Rumbang laang. Tapno maay-ayom at no umay ditoy. Wen manang, masapula pakitaan itinasayaat. Wen ading ko. No nasing pati may sa tao, saan mat abaybay anti apo. Agdatdaton ka din ni Carl ken ka manang. Naggasat ka man no kasta. Saan mat ading ko? Ngam, nasingpat saan ka di? Wen nga rod manang. No agaram ken ka, sung bata madagos. Asino ako mamat nga arman na? Di adal ni Carl. Siyak katawan adal ko. Ngam tinapod no nga gayat. Saan akitaan ti adal wano kinabak nang? Saan ka di manang? Wen matkit di? Ngam, maragsa ka nak. Tas si dadaan amang tulong kada tayo. Manmano ti kasjay a tao. Ibilang ko amay sa apilantropo ni Sir Carl. Si dadaan na tumulong. Wen ading ko. Anghel iti biyag ko ni Carl. Iso ti mang parparagsak, iti maladladingitan a puso. Uy, sabalin sa dayta na manang. Umayak man. Nasimpat abituan. No may sa abituan akas iti kunam, may sa kamat abulan iti tangatang. Agmay may sa, ngam masilawan na tinasipngat alubong. Nalaing kamot gayam ngagdaniw, Rita. Sikat tinangirugi ang nagdaniw, Carl. Intuloy ko lang matidaniw mo. Mayat sa nga rod, no kanayon tangag kuyog. Tapno kanayon tangag daniw adwa. Mabalin ayamat ka na yung tanghag kuyog. Abdagan ka. Nung sungbatam ti ayat ko. Ha? Pudno ka dit ibagbagam, Carl? Kayat mo ka dit ikas kanyak amarigrigat nga awan adal na? Di adal man kan saan. Marigrigat man wanwak nang. Agpapada tayo iti imatan ti Diyos. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribukan unay ni Rita iti ipupusay ti amada. Kasla nagtupak ti langit kan kuana. Uray kasano ti saam amarikrik-nana. Pinatibker na tirik-nana. Di na ipalubos nga agsakit. Gapo kadagiti kakabsat na. Maasi unay ni Carl. Amay sa customer iti restaurant pagtrab-trabahuan ni Rita. Tinulungan na nga ron ni Rita. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Nagdaton ni Carl kan ni Rita. Papagayam,
Denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Pudno ka di ti ibagbagam, Carl. Kayat mo di kas kanyak amarigrigat ngawanan adal. Di adal man kan saan. Marigrigat man wanubak nang. Agpapada tayo, iti imatang ti Diyos anang parswa kada tayo. Naimpuswan ka di dayta nga ibagbagam. Wano panangalilaw. Amangan mat no agladingit akto. No makirelasyonak kan ka. Sa anak nagkarkari. Ngam bayam ati panawan ti mangibaga. Mabalin mo ti agbabawi. No agladingit ka ako nam. Ikanak pa iti panawan amang panunod. Adaamin kan ka apanawan kan gundaway. Sa anak mat nga agap apura. Naranyag mat ita ti rupam Rita. Ada ka di rumpang ama-amuan? Maamuan, anya ka din ti sasawam. Agdamdamag aklaeng. Kayat ka ama-amuan, no apay ang naranyag ti rupam ita. Si Kaman, tainulit mo pa iti saludsud mo. Awalat di mo madmadlaw. Mapabasol na ka di, no kasta ti panagkita kan ka. Ngamin, saan kan analiday? Tangiwat mo, kababain. Naragsakak para kan ka, gayam. Nawaknitan ka di matlaang ti ulap anang kulaap iti aglawlaw mo? Una yan, tanawaknitan nga ulap. Agpaiso ti ibagbagak. Dakkal ti nagbalbaliwam. Saan kan analiday? Madamag ko man, Barok. Ada ka di panggap mo ang mga ram kanirita ka anakak? Kaanakan nyo ka din ni Rita, nana? Wen Barok, agkabsat kami iti inana. Kidawak, ano bilang armam ti ka anakak? Saan mo kumaluklukwan? Una na. Ay, kaanakan nyo gayam. Isumot lagayam akanayon kayo ang makita, idilamay ti amana. Manamnama ka di asaan mo alukwan ni Rita? Ikarik nana. Maasi ak unay kan kwa na. Ket dawatak ti pamalubos yo. Ano lakat song batan nak ni Rita? Ikalay sa kadagos. Ha? Ang kasanun dagiti kakabsat na? Saan aparikot ti kakabsat na, nana? Amin ang napatagkan kwa na. Napatagdamat kanya. Imbag ta nakaumay ka dito istor, June. Adaman damagag. Apay ka diyanti. Napatagsakit di ti bagayo. Kasanun no makiasawan ni Manang yo. Nungay ipanaw di lalaki ni Manang yo. Ha? Ipanaw na nga ta ni Manang? Mayat nga tamat ni Manang? Saan ka di ano makiasawa ti babae kat alaanan ti asawa na? Agnaaddan iti ayan ti lalaki. Kasanungay lagi ti addimi, ante. Saan ko nga ipari ti pagragsakan ni Manang yo? Ngamda kayo ti pampanunutek. Kasano kayo nga agpahison? Kasaritak man nga rod ni Manang, ante. Damagak no makiasawan. Saya atam laang ti makisaukan kwa na, Barok. Amangan no ibagaan na alapdan tayo ti pagragsakan na. Karbangan na met ti agragsak. Oh, apay analiday ka dita suli. Manang, makiasawa ka din? Makiasawa? Asino ko mati mga asawa kanya? Saan ka di pa yan nagdaton ni Manong Carl ken ka? Saan mo ka di ang kayat ti Carl? Nukas pangarigan song bata? Saan kong iparit ti pagragsakam, Manang? Madanagan ak lang. Di ka maawatan. Apay kumamadanagan ka. Saan mat siguro ang naranggas ni Carl? Mabalin na naragsakan to ti sidong na. Kasano nagitiad dita? Ha? Kasano dang hagpaiso no panawak, ida? Awan nagdumaan mi kaninana.
anapat patag tiragsak na. Ngam ti responsibilidad na. Apay adi kag tagarimanang. Panawan na kami kadimot. Akasi ti panang panaw ni nanang kada tayo. Saan, ading ko? Saan kayo apanawan? Apay nga tangagpada tangad da sakit na iti kidney. Jak masumbatan dahi ta sa lunsod mo. Di sakit kat tumaod latay ti may sa tao. Saan ta kumamot ang madayalisis Imbaga ti anak ko. Ano kano madayalisis ta? Isuda ti makamo kanyak. Ngam, nagti anak mo mat ti makamo iti dialysis mo. Anya, dagiti anak ko ti makamo kanyak. Dakmatan makatrabaho. Dagiti anak ko ti mangmangtan iti allowance ta. Kapilitan na isuda ti pagsanggirak. Kayat nga ta dagiti anak ko ti mga sikaso kanyak. Inada ka mat. Responsibilidad na ita. Saan ka di? Kasanuak nga tamat itan. No alaan dagiti anak na ni Jo. Kapilitan asumurot ijay balayda. Mapanak mat nga ta ijay balay dagiti anak ko. Itala malagip ko ida. Takasapulak titulong da. Ngam ide kasapulan da. Impaidam ko ti responsibilidad ko kadakwada. Kasanuak pa ita. Kasano nga tamat dagiti anak ko. Di nakalipay sungbatan, Rita. Nabayaga ko nga agtatdaton kan ka. Saan ko nga ilibak nga damot panagayat ko kan ka? Ngam, Amok nga damot panagayat mo. Tamakita ka dagiti matam. Anya ka diti mang laplapad, iti panang sungbat mo kanyak. mawatam ko mati ka sa saad ko. No ipanaw nakto dito ibalay, kasanon dagiti kakabsat ko. Amo matasyak ti panakainakan amada. Raumak ti kinaresponsablem. Di kagdanag. Saan ka nga ipanaw? Tinapatagkan ka. Napatagmat kanyak. Agpaiso ka diti imbagam, Carl. Saan ka di akanayonak ditoy? Takayat ko matakalangan dagiti kakabsat mo? Sika talaga tinted ti Diyos amang tulong kanyak. Ay ayatan ka unay, Carl. Ay ayatan ka matunay, Rita. Kaya't kayo akasarita adwa. At de restaurant ko iti sa Bali Akalye. Kat da kayo kumati alag akadwa dagiti servidora ijay. Kaya't mo asawan. Agpakada kami dito, sir. Numabalin. Ado nga min ti customer ijay, taas dag iti pagadalan kan ospital. Nangato ti sweldo nga itad ko. Ay, kayat ko no nangato ti sweldo. Itamot lang, Rita, agpakadatan. Sika talaga, Diana. Misa man ang tay tao na atap, iisaman na. Manihipod ita. Saanan anaatap ti isumak ako nam. Mangipakita dayta ang naragsakan gayam. Maragsakan para kan ka. Naranyagan taropam. Ala, inta nga ro din agpakada. At dabalay ko iti asidik ti restaurant. Ijay kayo nga agyan. Asidik pa iti pagadalan para kadalili kan Jun. Agpaiso ka di, Carl. Alaan ta dagiti kakabsat ko ijabalay mo. Amok nga isuda ti may sa aragsak mo. Saan ko nga ikatanday ta? Nulikat ngayon nakpay. Agyaman akunay kan ka, Carl. At ada nga ayatan ka iti kasta kababalin mo. I love you so much. Rita, saan nga min amabalin abay-bayan dagiti ubing? Dumtang ti panawan nga agkapsot ta. Isuda mo timang tulong ka data. Nuditan makabaal.
Into na da tayo ija balay ni Carl ija ili. Masapol nga singsingpat kayo, ha? Wen manang. Ay, makiasawa ka ka din? Saan pa'y ading ko? Mapantayo ijay, tapno asidag tayo iti pagtrabahwak. Kan asidag kayo mat iti pagadalan. Agadalak matlaang, manang. Wen, kuna ni Carl, mabalin ka no nga itugot ida ija restaurant. Tada mabalinda pagyanan ijay. Kit-kita ito ida. Nagsingpat kayo ka ni Manong Carl, manang. Kunak no agnanayon ak ngagrigrigat. Impagta pinatganti apo ti kararag ko. Alaim na ko nagit anak ko di Manila. Ijay dak apaagasan. Panawan nak ka di dito'y balay, mahal. Inkamot itayan nagit anak mo Ta ila ko na kano dahi ti balay. Awaran ti agyan. Ngam awan mat ti papanak. Jak mat mabalin ti agyan ditoy. Naitatimbaga nagit anak ko. Ipaagas na kano di Manila. Kasano ak nga'y mahal. Kapilitan nga agkamang kakanagit anak mo. Dadakkel na matan. Embag no kayat dakpay nga ta. Pinanawak ida, idi babasit na pay. Di agpakaasi ka kadakwada. Mano atawan yan nga agasawa. Ngam awan pa'y mat anak yo manang. Saan kami pa'y matanataangan? Madanon to siguro dayta. Adamat dagiti addita, akaslan nakmin. Kasano ngamin kat kanayon mo't ang negosyo into na rin yung kanimanong. Nagraduar mo tan iti elementarya ti Buridag tayo. Mabalinan amadan iti adi na. Ape ko mga adi na. Kanakan ko naman. Alangan mo't nga awagan da ni baby iti auntie. Iso matipod no. Kaanakan naman, di auntie tiyawag dakin ko na. Marigatan ak. Tawan pagdialysis ko. Agmay saak dito basit akalapaw iti inaladan ni Jo. Ikar-ikatak ti mapan iti lugar mi. Awan mat ngaminan ni Jo. Tainalan nagiti anak na. Didak mat insurot. Tilaang mat amada tinalada. Kumusta mat ngatan dagiti anak ko? Dalpasa ko na naglaba. Ilukat ko to istor. Ta isupay no at umay gumatang. Ay. Nay. Adda bakit nakaida iti papag iti ruwar apag tugtugawan dagiti agat-gatang. Sino nga taday ta? Makiinumak man, manang. Ha? Monica? Si kakadiday ta? Uwan, manang. Apay akas na tilangam. Bakbakitan kan naglitam ti bagim. Gapo siguro ta kanayo nak amadayalis nabayagan ngagsaksakitak. Adda sakit mo? Uwan, manang. Iso ang nalagip mo tinagsubli dito'y lugar tayo, tamasakit kan. Ayan nan ngay, jay nang isukatam iti pamilyam. Saan kayo ngagluto dito'y balay? Intayo pa'y makimi sa amin. Kalpasan na. Intay mga ni Jerwar. Ay, sige nga Rod. Tainak ibaga kadaadin ko, manong. Ibagak nga agsagana da. Tayo makimisa. Intayo makimisa, akas panagyaman. Win manong. Agyaman kami unay kanihapo Diyos. Tada anghel nga imbaon na kada kami. Kat si kadayta. Agyaman tayo kan ni Apo. Taagdadagsan ni manang yo. Addan to baby tayo. Dakkel nga minan ni baby aburidak yo.
At danton anak ni Manang. Ay, uray siyak ton ati para awir. Ha? Apay, di ka din agadal? Tako na masikat ti agaw-awir? Ay, wen gayam. Agaw awirak naawan klasik, Manong. Ayan di agnagan iti Jo. Inalad iti anak na ijay Manila. Agdialysis mo't. No kasta, agpada kayo nga agday-dialysis. Awan dagiti anak mo di tabalayo. Inala ida ti asawa ni Rita. Kasta kati. Apay adi ka man laimay idinatay ti asawam. Kakaasi ni Rita. Maikulkulang adi na amo ti aramidan na. Nang runa idi masakit ni tatang na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No kasta, agpada kayo nga agday-dialysis. Awan dagiti anak mo di tabalayo. Inala ida ti asawa ni Rita. Kasta kati. Apay adi ka man laimay idinatay di asawam. Kakaasi ni Rita. Maikulkulang adi na amo ti aramidan na. Nang runa idi masakit ni tatang na. Alangan asyak ti mga asikaso. Kat adamot nga rod sa baling asawa. Pudno gayam ti imbagaday di Miguel. Agarang ganjang kakano. Tapi nanawam ultimo dagiti babasit pay nga anak yo. Kasano? Katrigat mo tinaganap ko kankwana. Kat, di ka naasi ka dagiti anak mo. Sigurado adida kan mabigbig dagiti dua nga inaudi. Tadida ka nakitkitan, manipod pinanawam ida. Saan ka din ngagyan ni Manang Diana dito restaurant, Manang? Gapo ka din tanakiasawa? Kat umikatan? Depende no palubusan ti asawa na nga umay payagtrabaho. Ay, nasingpat mat nga tati asawa na, akas ka ni Manong Carl? Saan tayo nga amo ading ko? Adda kaya malagip ko, Manang. Adda ka di pa ni Nanang tayo? Itaman pa yan nadamag mo dayta. Adda nga min nakitak aladawan iti alikaman ni Manang Lili. Kunana, aladawan tayo kano, idipimusay ni Tatang. Jakon malagip pa'y tirupa ni Tatang. Ubing ka pa'y ngamin idi, ading ko. Kuna ni Manang Lili, nga awan ni Nanang, tapinanawan na tayo. Apay pinanawan na tayo, Manang. Saan ko nga amo? Saan mo alagi pantiin na tayo? Kuna ni Manang Lili, akakaasi ka kano iti, agsangsangit ka kano pa'y iti. Kunak no saan ko amadaaran dagi dya erigrigat ko. Imbag tasimbang bay ni Carl kada tayo. Isuti nang iyaon kada tayo itirigat. Apay akas lamarigatan ka nga umangas. Gapo siguro ta sa anak ana dialysis idi kalman. Idi ko makalman ti schedule ti pan nakadialysis ko. Kasano nga roditan? Awagak ni Rita, tapno maamuan na ti kasasaad mo. Huwag man manang.
Kayat ko ti dumawat iti pamakawan kadagiti anak ko. Mapakawanda ka nga ta. Sinurot na ka idi ni Rita. Nagpakpakaasikan ka nga agsubli ka kadakwada. Ngam pinapanaw mo kano. Hidag may saak iti kalapaw ang agyanak. Nakaamiris akon. Pinanawak ti responsibilidad ko iti pamilya. Dayta ti dakkel akam malim. Kat itata nakapsot kan. Samon to la malagip ti pinanawam a pamilya. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Anya ka di ti may paay ko kada kayo. Adda dito'y balay ni nanang yo. Agkakapsot. Anya? Adda dita ni nanang? Anya ti imay na inaramid dita. Agawid ko maidya balay yo. Ngam di magaspay dito'y balay. Kadwa na ka diti nangisukatan na kada kami, auntie. Ay, saan, Rita? Inala ka nun dagiti anak na. Taagpada da nga agpadpadialysis. Apay ang nagkamang dita. Umay ka di agpaasikaso kada kami, auntie. Di mo ka di ipan iti ospital, Rita. Urayik pa'y ni Carl. Masapul nga iyuman ko pa'y kenkwana. Sakbay ang mga ramidak iti addang. Sino ka diti kinasarita? Ta nagsanaay ka pa, manang. Adda ka nun ni nanang ijabalay daan ti Melissa. Anyat ginagara na ijay. Masakit ka no. Nakapsot. Ito ta nakapsutan sa umay agpakita. Di pa'y nagpakita, di natay day di tatang. Diyak amo. No anya klase ti panunot ti adda iti inatayo. Anya nga rin karamidan ta, manang. Urayon tayo pa'y ni Carl. Iyuman tayo kenkwana. Apay nga itapay ang masakit sa agpakita. Awan to pa'y mariknak nga iliw kenkwana. Imbagakon ka ni Rita ti kasasaad mo. Ngam iyo man nakanupay iti asawa na. Masiguradok adidak kailiw dagiti anak ko. Tanya ko matinab na maem. Idi kasapulan da ka. Di mo pulos ida tinalyaw. Apay nga ta. Nga adda iti udi ti babawi. Agbababawi ka iti inaramid mo. Idi mariknak tiliday idag may saak. Nakaamirisak. Sakbay ko mga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Mapakawandak ko madag iti anak ko. Katsapay ko ma, tamagunod mo ti pamakawanda. Nasingpat dagiti anak ko. Barang mapakawandak. Ado atawan ti naglabas. Di tay amo, no anya ti marikrik nada idakan ka. Tanabayag asaan da ka anakit kita. Imbag ta simbang patkan, Carl. Oh, apay. Mailiw ka diti na simpat nga sawag? Adda parikot ko, Carl. Parikot. Anya ka diti parikot mo? Iniyawag ni Auntie Melissa nga adda ni nanang ijabalay da. Apay ang nagbalin a parikot mo, ti kaadda ni nanang mo ijibalay da Auntie Melissa. Masakit ka no, Carl. Nakapsot ka no. Saan ana dialysis? Iti naka-schedule apan naka-dialysis na kuma. Ala, pagrubuhatam dagiti kakabsat mo, tain tayo kitaan. Kasladyak kayat ang makita, Carl. May palagip kanyak dagiti sa nga impaay na kada kami. Kadagiti kakabsat ko. Rita, tao tayo laeng. Uray kasano kadakkel ti basol tayo. Nulakat agpakawan kan agbaliw tayo. Di na tayo laksiden ti Diyos kas anak na. Manang Lili, matandaanam ka di pa'y tirupa ni nanang tayo? Medyo. Apay ang nadamag mo dayta, ading. Nang ko nagsaritaan da manang kan manong. Nga da kano ni nanang tayo ijabalay da Auntie Melissa. Pinasyar na ka diti kabsat na ni Auntie Melissa?
Kasla ko na ni Manang agsaksakit. Agsaksakit. Doktor ka din ni auntie. Taapay nga ijay pa'y tinapanan na. Kaya't na siguro ti agpatulong ka ni auntie. Kaya't mo ka di makita ni Nanang? Jakam mo. Adayo mat ijay balay da auntie. Adda tayo mat dito'y ili. Mapan nga takitaan da Manang? Pagsaganaam dagiti kakapsat mo, tama pantayo ijay balay da Auntie Melissa. Wan Carl, manon atawan adi kami nagkikita. Saan siguro ang mabigbig dagiti dua kakapsat mo? Tababasit da pa'y idi pimanaw ti inayo. Lakit di dadakkeldan. No saan siguro ang masakit ni Nanang? Saan siguro anapan ni Jabalay da auntie? Kasta ti tao, malagip na ti pamilyana, no daytoy kat marigatan. Mas daawag. Ta iti kaunday ti panawan. Di pa'y nagpakita. Uno nagkumusta man lang kuma. Kinumustam ka dimat, itikas di kaunday ti panawan? Makumikumak. Para iti masapsapul dagiti kakabsat ko. Jak pulos ida na panunot gapo iti rigat ko. Maawatan ka. Ngam no kumakanayon mo idi anapan inay-ayo. Siguro, narunaw ti bimato a puso na. Di nakmat siguro mapabasol. Idi imbaga na apo manawak. Tanasaya ti kasasad na ijay. Nasangkanak launay. Saan mo alagi pandagiti madian na palabas? Dagiti mayat ti rumbang alagi pam. Agsagana kayo. Tamapan tayo ijabalay da Auntie Melissa. Makita tayo tinapanawan abalay tayo. Kailiw ko ti Indian Mingo nga anda iti arubayan. Kailiw ko mat jay chiko, ading. Ay, adda nga tabungan na. Adda siguro. Aguma tayo amangan iti Indian Mango kan Chico. Malagip ko. Agsangit edi ni baby. No di ka umuli, Manong John. Iti Chico, wano Indian Mango. Ala, agrubot kay nga rin. Agur-uray da manang kan manong idilugan. Ha? Agur-uray dan? Intayo nga rodan. Nakababain man kadakwada. Imbag lakit din tada ni Manong Carl. Saan tayo kumaabasta makapan iti lugar tayo? No awan tilugan ni Manong Carl. Isong imbaga ni manang nga intin nagtilangit ni manong Carl kada tayo. Anda tayo ni ti arubayan da Auntie Melissa. Ada tao ang nakatugaw iti papag iti ruwar ti istor. Bumaba tayo nga roden. Dayjay ka di abakat tinanang tayo? Kasla isumat dayta. Sika ka din dayta, baby. Nagdakkel kan. Umay ka man tarakupon ka. Nakabutbutang mat. Naglitam da kita aglawlaw ti matana. Hapayakas lamabutbutang ka, baby anak ko. Umay ka dito isibay ko. Manang Lili, sikat yung masidag, mabuti nga. Sika ati umasidag, baby. Sika nga rod ti inayaban na. Sigan tsak kayan. Monica, saan mo ida apilitan nga umasidagkan ka? Di da ngamin naruwamkan ka. Nagdardaras mo tan anapandag iti ubing ije balayo, Rita. Mapanda ka no kitaan, no adda bunga ti Indian Mango kan Chico, auntie. Oh, pimanaw dagiti anak ko. Di dakpulos ka iliw. Mapabasol mo ka di ida. Di da ka pulos na dinaan. Iso akas jay ti impakita daken ka. Anya ka di ti sakit yun, nanang. Iso ka di nga imay kayo. Tapno agpasikaso kayo kada kami. Kaya't ko ti dumawat iti pamakawan. Sakbay nga ipulang ko ti binulod ko abiyag anak ko. Diyak amo. No anya ti makuna wano mariknak itanang.
Hindi ka mapabasol, anak ko. Idag may saak. Nakaamirisak. Iso nga imayak dito eh. Ngumawan kayo mutan. No awan ni Carl asimang ba itibiyag ko. Jak amo na niya tinagbambanagan mi. Manipod intarayan na kami. No dinak mapakawan ita. Sapay kumata dumtengtot ika nito ang apakawan na. Rita, anak ko. Dayjay ka dito inatayo. Kabutbutang matirupan ah. Kabutang ko nga sitgan. Uray siyak nga rod. Kasla ngamin saan ani nanang. Saan ngamin akas jay ti itsura na. Idi na udya nakita. Ubing kayo pa'y ngamin idi. Kimutong gapu iti sakit. Apay asala agpakita, tamasakit. Nagpakita ko makada tayo ah. Idi saan pa'y anak kabutbutang tilangana. Saan tayo nga mo? No niya ti panggip na. Apay nga ta. Asaan ko akailiw? Uray siya. Saan ko mat akailiw? Ngamin, italaang mat makita. Win ta baby ka pa'y laeng, idi pimanaw ni nanang. Iso adi mo ammo ti itsura na, wenno rupa na. Rita, bakit? Kasapulan na pakawanam ni nanang. Kasano ang mapakawan na kati Diyos iti nagbasulam? No di kamot mamakawan. Ngam, saan asinsinan ti inaramid na kada kami agkakabsat? Ngam naglabas ang dagijay, Rita. Tay kunakon. Saan mo alagipan tinasaam ang napalabas? Ti masakbayan, ti panunutam. Kasano ang malipatak tinasaam ang napasamak? Nalakalaang no kayat mo. Saan adagi tinapait ang naglabasam ti panunutam? No di kat ti parabor nga impaikan ka ti Diyos. Saan kamot nga grigrigat? Bakit? Lumag-an ti barukong mo, nulipatam ti amin. Sige, intalaan ni nanang. Kat ipantay di ospital. Umay kami man, auntie. Balasang ko, agawaan nyo. Mapan kayo iti ayan ti inayo. Agkapsot mo ten. Wan, auntie. Carl, kadwanak. Ipantayo di ospital ni nanang. Sige. Intayo di ospital, nang. Napakawanak ka din, anak ko. Wan, nanang. Iso nga imayak. Taipan ka ni di ospital. Saanin, anak. Mariknak kat saan akong ngagpayag. Ti pamakawan nyo lang ti tartari gagayak. Napakawan kayo, nang. Intayo kit din ni di ospital. Naragsak akong asumina. Tanagunot ko ti pamakawan nyo. Inakon. Anak ko. Nang! Nanang! Rita, bakit? Awanan. Nagpakada ni nanang. Inkidam ng timatana. Awanan angas na. Inuray na lang ti pamakawan mo. Imbaglakit din. Tanapakawan ko pa'y sakbayan nagpakada. Diyos ti kumuyaw kan ka, nanang. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hindi iba sa ti Salmo 27, versikulo 14. Agtalek ka kani Yahweh, pumigsa ka, pakiridam ti pusom. Agtalek ka kani Yahweh. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Gumatang kayo iti ikan. Ikan nyo dita. Gumatang kayon. Presko dagito nga ikan. Kakalkalap laang. Mabit lang, basang. Tagumatang ka. Wan, tata. Ay, ikanak man iti upat akilaw. Tain inutak kasidaan. Mabit laang. Talaag to'y gatgatangin nyo. Wengayam, kumusta ni Celso nga anak yo, tata? Ay, day jaya. Sang kaibaga na nga agawid dan dito lugar tayaw. Ang maitantan tumat nga mainti panagawid da. Saan bali, tata? Adamod dagiti kakaanakan nyo, amang kadkadwa kada kayo. Ala, mabit lang, taisupot ko tikatgatangan nyo, tata. Ada ka man gaya man bakit? Agmerienda ka pa tapno makain na ka. Siyak matirumor ita, ngamin silag di bulan. Amok nga ado ita ti makalapan. Agtalinaad ka pailaang di ti balay. Taada ita ti mapaspasungadan a bagyo. Delikado ti mapanagkalap, no kasta ama di ti panawang. Ay naagbisin tayo, jak rumor bakit? Banag ajak kaya't ang mapasamak. Ada ka asi ti Diyos. Ala, inakon. Noy, may anak. Si kapay lang ti agluto. Mapanag ijay igit ti baybay ita. Parbangon pa'y lang, matnanang. Makaturturo kak pa'y lang. Anya ayat yung braing nga igigid ti baybay. Inakpadaanan ni tatang mo. Amang ano adon tinakalapan na. Isupay mo't ang inak manin isursur. Iso asi kapay lang ti agtrabaho di ti balaywan. Sige, nanang. Naglamiis di tadalan apag na anyo. Awan parikot iti dayta, anak. Ala, rumwara kon. Noemi! Umayak man! Adda kayo kadi! Mabitlaan! Umayakon! Ni, si kamat gayam day tamano ninyo. Sumrag ka pa'y Pasensya kan Adda ak iti kusina iti ngaglut-luto iti pagarmusaran. Sahanan, agdardarasak ngamin. Taingkam kinitatang iti uma. Niyan ti paylita, adda kadi? Awan manong. Aywan gayam. Apay, di yu amo nga da mapaspasungadan a bagyo. Mapan kayo latte iti umayo. Si kamat, apay, saan ka nagdangag iti damag? Ket no saan ka no nagtuloy asimrak di bagyo? Kasta ka di? Awan gayam, adda imay iti balay at tagabantay dagat itay. Ket adda ka no nakita da abilog ana isadsad. Ije ka no isla puraw. Dito'y asidag ti lugar tayo matlaang. Kasta ka di? Ket sigun kadakwada, impanda ka no iti ospital dagiti nakalugan iti dayja abilog. Day, si kamot ti madanon ko dito'y igid ti baybay, Perlita. Nagsapakan nga imay dito'y balasang ka. Wala na. Urayik nila kay ko. Ang mga no adon tinakalapan na. Isupay mo't atin nakisursur. Kasta ka day. Napana ngamin ditayan ni Maribistra. Adda ngamin imay ijay balay itay at tagabantay dagat. Kat sigun kadakwada. Adda nakita da abilawg ang naisadsad dita isla puraw nga asidag dito'y lugar tayaw. Kat, anya nga kinapasamak. Imbag ano saan anadadaol jay bilog ang nakita da. Limpyo kan umat jay bilog. Kan sigun pa'y kadakwada. Adda tao ang nakita da akadwa day jay abilog ang naisadsad. Ngam impandan ija ospital day jay atao.
Tadda kanupay matangas na, idi nakita da. Naimbaglakit din ta nakawid ka, nanang. May itay dito ni manong ninyo. Birbirukin na ka. Tada ka nung nakita dagiti tagabantay dagat abilog na isadsad di ta isla puraw. Uwan ka nung arod, anak ko. Iso nga, agar mo sartan. Tama pa nakita iji ospital. Tapnupan ka no ni tatang mo di impanda iji ospital. Ha? Tatang! Di nakampampanawan kini nanang ko. Anak, saan apim mo sa ni tatang mo? Iso nga rod nga agar mo sartan. Tapno makapanak adagos iji ospital. Kumusta kan, lakay? Kaduhak da tata Raymundo kan tata Pidyong dito ospital. Ngamrin mo arda biit. Nakapsutak pa lang. Bakit? Asino tinakamuan nyo? Gadak ditoy. Agyaman tayo iti apo. Tainlisi na ka iti pagkat. Inton nakarwarak. Agpa-Thanksgiving tayo, bakit? Kas panagyaman tayo iti Diyos. Daltaon, Baraw. Kumusta kan? Agyaman tayo iti Diyos. Tainik kan na ka iti may kadwa abiyag. Nakapsutak pa lang, tata. Unak namatay akon. Naimbaglangan. Tayo din napatog ti bilog. Nakakapatak adagos. Agyaman kami kakabsat. Tanakaumay kayo iti pa-Thanksgiving mi. Ken, agyaman na kadaman ng ulang. Ken, dagiti daduma kapurukan. Taimay kayo nagbisita iti adak iti ospital. Sigay, mangan tayo pa ikakabsat. Nakasaganan timakan. Danoy may kan perlita. Ayanda ka di. Pananganan. At dada ijay. Kasarsarita da ni Apo Pade. Kamaw dyanan na. Nalpas matlaangan ti Thanksgiving tayo, lakay. Ado akaro ba tayo timay timulong ang nagluto? Ura siya kat maragsakan. Tado dagiti ubing nga may timulong ang naginaw. Ura ubing da pa lang. Amudan ti tumulong. Ala, agina na tayo nga rutan. Dalton! Umayak man! Da kayo gayam, tata. Pasensya ka yun, ha? Tadak, ita ijilikodan ti balay. Is ti marakman na giti manok ko. Naimbag abigat yo, tata. Ay, kastamat kan ka, Barawk. Naimbag matabigat mau. Mawatam dagita, oy. Abag kan tinapay. Simang patdasil saw. Kan ilyang iti kalman. Tay buridak nga anak yo. Kumustahin ni Celso? Naimbag man ta nagawid da diti lugar tayo o nagbakasyon. Ay, sandala ang agbakasyon dito, oy. No di kat dito idan nga agnaad. Ada ka matan, anak. Nagsapa da kayo na pinagritera. Ala ni nanang, katno awanan klase mi. Bakasyon min. Aya? Ay, nalipata ka bakasyon nyo gaya man. Kuyugan naktuman nga rod, inton alas 4, anak. Intan to ija ayan damang saling. Anya nga'y taramidan kay jay nanang. Ayabak ida, akadwa tayo nga aglualo dito balay inton malam no Domingo. Umay ka, Dalton Barawk. Intapay aglinong dita sirok ti lubo. Intag merienda. Uwan, tata. Mumalam lang arudan ngam na para pay lang ti darang ti init. Ay, sige. Itugaw mo pay lang dita. Tay saganak ti merienda ta.
Ay, pasensya kan Tatinapay ang makahispalti maipasangok ka. Naparir talaga dito ya, tata. Ay, Ungayam, kumusta mo't ni Celso? Ay, Gayam. Ada pa ibagbaghan ni Ilyang, baraok. Taintong Domingo. Inaugurasyon dyan patakderda pwesto ijay ilay. Ibagam to kano kada perlita kan Erleng. Nga umay da ko matumulong aglo to inton parbangon no Domingo. O sige, ibagak na makawid ha. Hindi na minsan nga daw, nagkita kami kini Celso iji palengke. Naistorya na mo't kanya nga agap-apply. Agabroad sa kano. Tagtrabaho ka no iji Singapore. Ay, uwan nga raw. Ay, hindi nakatulungan ni bakat na. Amang imanihar iti pwesto da ijay ilay. Takal mo't gayam to'y impatakder da Celso a pwesto da dito'y ili, kaka. Manungay nga square meter da itaw eh. Agarop, 300 square meters. Nalawa mo't na da ito'y a pwesto da. Imbag lang tanda pa kakitkitaan da iti panagtrabaho da iti kupraan ti kabagyan ni Ilyang iti manwatawain. Sana ya, puro niyog kano ti mula da iti Bicol. Amin sa kanwa lugar iti Bicol kat adanyog anay mula. Wain, puro kakay-kaywan adamot natang amula da jay. Katimbag tanasursuro ni Ilyang manugang mau ti agsida kadagiti mula tayo anat natang ditaw eh. Hindi na minsan nagbakasyon na dito yung lugar tayo. Nangyawid ni Celso kadagiti mula tayo anat natang. Ay, uray bunga ti marunggay, kan sabong ti katuday. Kahit di da kano amaw amasida dagita iday. Ang insuraw ni Celso. Tata, Lolo, inyalaan kayo iti kaninyo. Pasensya kayo na. Gapo iti kinaado ti agsang patatat tao. Dandan hindi da kayo maasikaso. Anyalakit din to yapo kaya. Inaugurasyon nga raw. Ay, dahito kaditay laeng ako nada. Ay, kasla na imas Tata, laing ti awag dagiti taga Bicol. Adapay Bicol Express aluto Kayat yo tamangala Ay, saanen balasang ko. Amok nga do tilaok na asili dayjay. Tatang, agpariir te pa dito sirok ti Santol. Awan gayam, anda sorpresa kada kayo kininanang. Anya day ta sorpresam kada kami. Mga sawakan. Ay, sabagay. Adaan kami tiniti natal gada trabaho. Ni tatang met, lukun na kamanen. Inton malam no bigat, isurot ko dito'y balay, ti kaayan-ayat ko. Tapno makita yo kininanang. Mangan tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ken adda ipudnomi kada kayo. Anya day ta? Agayan-ayat kamin kininoymi. Anya? Ay, di pa ilaang nakagraduar tay anak me. Ngamada kayon, ay sana mabalin. Urayin tayo nga graduar pa ni Noemi. Sakbay nga kasar kami. Pudno timbagan ni ninyo, nanang. Iso asaan kayo nga agungat. Ay na, maragsa kanak kada kayo, anak ko. Kasla kaanulaang idiubing kayo nga agkadkad wa jay sa ango ti simbaan nga aglaklako iti santan. Ita, da kayo matgayam tagkatuluyan. Di kay agluhaan, anang. Tamadadahal ti kinapintasyo. Ay, nabakait. Di ka lamabain ka dagiti ubeng. Di ka agsangit iti kababayin iti manugang ta. Ay, nalakay, maragsa ka naklaang. Inton nagkasarton dagiti anak tayo. Pumanaw dan taon. Di kay madanagan, nanang. Di da kayon to panawan. Wala, mangan tayo kit din. Kalpasan na, intay agpasyar ije mall.
Naragsa ka pa nagkalay sayo, Noymay, ninyo. Agyaman kami, tatang. Naragsa ka pa nagkalay sayo, anak mi ida. Ita tagasawa kayon. Pagtalin na eden nyo kumati pamati iti apo. Wan, tatang. Sapay ko ma, tamaikanda kami adagos iti apo. Ha? Wen ko nang natan ba kay? Tap nagtalnadan. Ah? Sika talaga. Laglagi pa inyo kumaakanayon ti panagtalakyo ti Diyos. Tawan ti sabali ang makatulong kada kayo iti tiyempo ti rigat wen no panlubog. No saan lang at inamarsua. Wan, tatang. Pagtalinaadan, ti pamati tayo iti apo, gapo ta iso ti ama tayo apagtaudan, ti bendisyon. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 4, versikulo 1. Makitak manan dagiti amin apan nakairoruman, amaararami dito'y lubong. Agsangsangit dagiti mailupit-lupit, kat awan tumulong kadakwada, gaputada bilag kadagiti mangidadanas kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, Trining, bakit? Apay kas tatilangam. Kasla madandanagan ka. Nelson, nagnato ti gurigor ni Nico. Ipantan sa langan iti ospital. Anya? Aggurigor ni Nico? Sa paawan pa'y kwarta tayo. Saan pa'y ngamin nga intad ni Sir Arby ti suldok itang abulan? Tinasayaat, ingkaalaan, ibagam akasapulan tayo. Iti kasta, maipantan ti anak tayo iti ospital. Madanagan ak ngaminan at talaga. Sige nga rod bagat. Urayin nak ditoy. Mapanak iti balay dasar. Sige nga rod, kartingam lakay. Apay nga da ka, Nelson. Saan ka ba't nginawagan? Saan ka pa'y akasapulan nita? Kuang amin, sir. Umay ko kumaalaan ti sweldok itaabulan. Masakit ngamin ti anak ko. Itaray mi kumay di ospital. Anya? Alaan ti sweldo? Kat no saan pa'y matanadanon ti kinsenas? Saan mo pa'y amaala ti sweldo mita? Inton kinsenas pa'y laing ti panagsweldom. Sir, oray advance sa klakuman. Talaga ngamin ang masapol mi ti kwarta. Nagdagulit kan aya, Nelson. Saan ka kadi makaawat? Imbagak lang aruden. Saan ko pa'y nga itid ti sweldom, gaputa saan pa'y anadanon ti panagsusweldo? Alang arod, sir. Inaklangan bumulod kadagiti karuba mi. Bayadak tulangan ida, intun itad yun ti sweldok. Anyang ilakay, naalam ka di ti sweldom? Saan nga rod bakat? Saan nga itad ni Sir Arby? Gaputa saan pa'y matkano anadaanon ti panagsusweldo? Kasano nga rodon ti anak ta? Ipantalatan iti ospital. Inaktulangan bumulod iti kwarta kadagiti karuba. Sige, ipantangarodon ti anak ta iti ospital. Sapay ko mga rod, tamakabulod ka iti kwarta kadagiti karuba. Ala, agrubwat kayo nga rodan iti anak ta. Inakmat mangayab iti pangiluganan takan kwa na. Asino ti kinasarita mi tay, RV? Apay akas lang makapungpungtot ka. Ni man Nelson, mama, makapasoron. Kaya't na nga ag-advance iti sweldo na itaabulan. Anya? Ha, talaga day jay Nelson. Kwarta lati amuna. Saan pa ilaan na danon ti panagsusweldo? Ngam kayat dan nga alaan ti sweldo na? Win nga rod.
Ipan na kano ito ospital ti anak na. Masakit ka no. Saan ta naparikot dayta? Basta, kinsinas kan katapusan laang ang mabalin na nga alaan ti sweldo na. Wan mama, day tamat lang ti imbagakan kwa na. Kumusta ti anak ta, bagad? Awanan gurigor na. Kung na ti doktor, mabalin na kanon ti rumor inton bigat. Kasta ka di. Nasaya at mat. Ahon gayam. Oh, atoy. Ingka gumatang iti prutas akanan ti anak ta. Iti kasta. Daras pumigsa. O sige, sikapay lang arod ti makaamukan kwa na. Wen, siya pa lang ti makaamu ditoy. Ingka makitsyenda. Iti kasta. Makasubli ka matla adagos. Sige, mabiitak laang nga ron. Apay nga itaka lang, Nelson. Itay pingawawagan ka. Pasensya ka la ko man, sir. Awan ngamin mang bantay iti anak ko. Napan nakitsinda ti asawak. Iswasyak pa lang tinang bantay iti anak ko iti ospital. Awan bibiyang ko dita. Nuan niya ti imbagak nga oras ayu umay mo dito'y balay. Dayta ti masurot. Pasensya kayon, sir. Dayta la ka din ti among nga ibalikas. Pasensya. Alakid din. Itulod nak iti papanak. Kalpasan na. Agsubli ka dito'y balay. Taas si kaswam ti hardin. Ariglado, sir. Nadano ng tiking senas. Sapay ko ma. Daitad mo tan ni Sir Arby ti sweldok. Iti kasta. Adamot tan mausang medyo ospital. Tapno mabayadak mo tan ti utang mi. Nelson! Nelson! Umay ka man dito, eh. Anya nga tat ibaga na. Uwan, sir, umayan. Bayag kalakit din nga umasidag. Apay ka di, sir. Anya ti bagayo. Inkalinisan tilugan. Tapno komportable apagluganak inton bigat. Dalu sa man na imbag, sakbay nga gawid ka. Matungpal, sir. Uwan gayam. Kensenas ita. Mabalin ko ka din nga alaan ti sweldok. Ibayad ko kuma iti nakautangak. Iti pan naka-ospital ti anak ko. Ingka pa iti pangibabaw nakken ka. Saan at isweldom ti sang kadakamat mo? Saan nakapay asinweldoan ti amo? Saan pa'y nga ron bagat? Sapay nagkariak. Nga itang aldaw ti panagbayad ko kani manang siyanang. Akaroba tayo. Unay matngaminan day jay nga amo. Apay di nakapay la sinweldoan. Ita ko matirumbang nga panagsweldom. Jakman amo bagat. No adala ko masabali apang gedak. Pumanaw ako ni Jay. Ala, anong sampay laang lakay? Imbag to no makasapol ka iti sabali apang gedam. Wan bagat. Aga anusak. Agingga iti kabaalak. Tatang, apay akaslad da parikot mo. Awan anak. Awan parikot ko. Tatang, pasensya kayon Amok asyak ti makagapo. No apay anak kautang kayo iti kwarta. No saan ako maanagsakit. Saan kayo kumamat anak kautang. Iti pa nagpa-ospitalyo kanyak. Anak, saan mo apanunutan dayta? Saan mo abasol no nagsakit ka? Saan abali anak? Inteden ni Sir Arby ti sweldok. Iso ang makabayad ak matan iti nautang ko a kwarta. Kasta ka di, tatang? Wan, anak. Isu adi kan agpampanunot. Ala, ingkan aramidan dagiti assignments mo. Ada ka mo dito balay nini ko? Anya ti gagaram? Kuha, princess. Umay kula kumaibaga. Asaan asumrek ita ni tatang ko. Agsakit ngamin. Anya? Agsakit ni tatang mo? Wen, princess. Isu apakibagam tulangan ka ni dadim, Sigurado ka kadi masakit ni tatang mo? Uy, amangan mat no agpampambarlaang. Gaputa masadot nga ang trabaho. Ha? Saan nga agpampambar ni tatang ko? Talaga masakit. Ado ngamin kanu tinangibaunan kan kuana ni dadim. Kastamatan kan ni lolam. Isu aday jay. Nagsakit.
Trabahuar na la dayjay. Gaputa saan pa'y apa nagsusweldo. Sana kaya ti sumrag. Wen nga rod, mama. Hangam, bayan nyo. Tasaan ko man nga itad ti sweldo na itaabulan? Husto lang na itapangganding mo, anak. Agruamat dayjay a Nelson. Makapasuron na talaga day tao. Sapay adda ko mapangibaon na kenkwana. Apay, sa dino ko ti pangibaunam ken kuana. Nasakit nga min ti pagbagik, mama. Kaya't ko kumati agpamasahe kay ni Nelson. Kumustan tirik nam, lakay? Mayat mo tirik nak bagat. Apaman ang nakatumarak iti agas. Nasaya at mat. Ayun kayam, nakasaritak di gayam ko itay. Agsapsapol da kano iti driver da. Driver? Wan, kunana nga amangan kanuno kayat mo ti umakar ijay. Nagpakada nga minan di sigod a driver na, taag-abroad kano. Mayat sa ngagpayso ah. Di mo negosyante da di agayem mo? Wan, kat kunana amabalin ko kano pa'y ti agtrabaho iti imat matunan na negosyo. Sige, bagat. Umakaraklangan ijay. Agpakada ka ni Sir Arby. May mayatan ni Jay. Gaputa saan anadagsan ti trabaho. Mag-deliver laang. Ay, sa anak unay amarigatan. Saan akas iti trabaho ka ni Sir Arby. Driver nak lang arudan. Aramiden nakpay akatulong iti balayda. Nico, kumusta ni tatang mo? Sumrag ka din itangal daw? Saan ka no pa'y asumrag? Adda ka no papanan na? Anya? Tamas napatpatagpay ka diti papanan na? Ngam ti trabaho na diti balay? Wen, napatag ti papanan na. Isuasak pa'y asumrag kak iti pagadalan. Imbaon nak ditoy. Tapno ipakadak, asaan pa'y la makastrag. Ibagam ka ni tatang mo asumrag ka, Nico. Ngamin, awan agluto iti kanan mi dito'y balay. Ha? Apay, saan ka di nga mo ni dadim ti agluto? Amo na, ngam syempre, babaunan mi ni tatang mo. Iso nga iso ti mga ramid iti daytaa. Anya nga ti Serbina ang masuswilduan. No saan mat nga iso ti agtrabaho dito'y balay mi. O, anya lakay, kumusta ti saritaan nyo iti gayam ko? Okay, matrining, bagat. Iti anyaman nga oras. Mangrugi akon ang agtrabaho kas driver na. Kasta ka di? Wen, isong agpakada akmatan kada Sir Arby. Iti kasta, makarugi akon ng agtrabaho iti gayem mo. O sige nga Rod, agpakada ka iti nasayaat. Uray siyak, mangrugi akmatan nga agtrabaho ijay. Siyak kano ti pagbalinan na akahera iti groserya na. Nasayaat day tabagat. Iti kasta, at damat ten pakitrabahwam. Nasaya tada ka, Nelson. Sumrag ka matlatan iti aldawa kayat mo. Masuswelduan ka iti hosto. Iso arumbeng laeng nga ramidam ti anyaman nga ipatrabaho ken ka. Sir, saan mat nga iti amin agundaway? Kat kabaalak dagiti ipatrabaho yu kanyak. Kas kuma iti panagtagibalay. Saan ko matatrabaho dayta, sir? Ti saritaan tayo idi. Kat driver lang ti trabaho. Maiturid na ko na sungba-sungbatan ita. Saan mat, sir? Ibagbagak lang ti adda iti kaunggak. Adulamin dayta. Alakid din. Mangrugi kan nga agtrabaho. Ingka asikasuan ti hardin. Sir, iso nga imayak. Taagpakada akon. Ha? Saan akon nga agtrabaho ditoy? Katsapay la kuma, tamawatan dak. Kasano tayo pa'y itan? Nagikatmatan ni Nelson. Asino pa'y nga itibaunan tayo ita? Ay, tsaka mo mama. Sapayawan ti masapulak nga agbalin na babaunan tayo. Ay, anyamatan ti kastoy. Sapay, saan ko nga amo ti agluto? Di ba'y kat puro dilata ti kanayo na si daan tayo? Saan mo ta, mama? Mabalin tayo matlata ti gumatang iti makan iti restaurant. Ay, anya pa'y nga'y.
Sapay nagrigat ita ti agsapol iti babaunan. Bayan nyo, mama. Padasak akasarita man ni Nelson. Bareng kayat na pa'y agsubli dito eh. Bakit? Kumusta mo't nga iti trabahom ijay grocerya ti gayem mo? Mayat lakay, nagdakkel pa iti sweldok ijay. Uray siyak bagat. Dakkel mo't laang ti sweldok. Iso analaka ta ama kaurnong. Pudno day ta. Ay na, naimbaglaangan ta nakasapul ta iti nasayaat nga amo. Saan akas iti nagbalin nga amom idi? Wan nga rod bagat. Naimbaglangan. Ay, wapay mat ngamin. Nga dagiti kas kada Sir Arby kan Doña Marina. Idadanos da, dagiti nakurapay akas kada tayo. Wan nga rod. Ngamsan abali lakay. Tinapatag. Adda na saya at apanggadan ta ita. Saan nga iti agnanayon, kat maaramid tayo tikay kayat tayo itipada tayo a tao. Iso saan tayo kumang nga aglablabas. Ta amin abanag, adda katukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclain. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.